Alright, narua ni yontuko amu muthenya na jujogo kinya kithurano kinini thikorone narua ri Alhamis tariki 27 mweri jwa 11 mwaka ni 2025 amu mbatwe turi mitha ya Nteto Meru TV twandite itiri mteresha Bere North na ria tukaithira tugikuretera mbica cia imwe kwa imwe jaraja gwita na mbere kithurano bura kithirite gita na mbere itwithirite tugikumenyithia bura mantu jadirite jari kiri ground nandi ni utari bwa kura mbita wa kabwe mutharimi ngushigire nkatho ni bwega nontu bwa kurumirira Meru TV nontu bwa kuno twikite nyumba Nteto iri na igweta kathetune ka Meru koni ro na mbere gututhigatira kire mitandao kina Facebook @Meru TV Kenya, YouTube @Meru TV Kenya kire ndeka inkai tukatha tukwatanira na andiki betu ba Nteto barabari bere mwerekeria aimbira ati mondiketo Nteto dagara wa igana ari tayari kwithira agitumenyethia mantu bra jari ningi Jeff agituma akethira agitumenyethia bra kore Murethiria wa Meru TV watabura mbombire kwethirwa tugitinda muthenya ngikwira yari meri yauma meri ya kinya biumia na biumia bia tuika ntugo gituika mathaa namo magituika ndarika na ndarika ici no murethiria wa Meru TV aga deni ya Bere North no tombire kwithirwa tukiamba irema ndikenda gutigira mukumenya kira kiombete kwithirwa gikithi na mbere kiri ituo 134 deni ya Bere North iri wandi ya Muminji Evrore na Ndawa mtuo ye munde aga deni ya Chicago Girls kiri hall ira tuthite na mbere kwithirwa naku tuki kunenkeria ma mpumi ira chombete kwithirwa igitina kana kura ira chombete kwithirwa ikiringwa mtugo ya emunde kura chombire kwithirwa ikirugurirwa thaa 12 na thaa 11 ciogoro chomba kwithirwa ikingwa na endi mathaa mamo ma kura ino kwithirwa igikinya deni ya gituo kana arachikomba kwithirwa igitarirwa deni ya Meru TV ukethirwa ukigwatanira na ati kenda tumba kwithirwa tukunenkeria mpumi cionthe ndikana ibombire kwithirwa kana mabitha bagutara kura tayari ibombire kwithirwa bagikinya na ukarithiire ukona nindi mitandao kumbe tukana kogu tukomba kwithirwa tukunenkeria makarika watabura maombite kwithirwa maikinyira itombire kwithirwa kithukiriunga kiri wandi mwanya kana kiri wandi cionthe ithatu nara Jeff wagituma kana mwandiki wetu wa Nteto Jeff wagituma mbere kwithirwa kiriunga kiri wandi imwe kana ituo bimwe omba kwithirwa gitunengeria makarika watabura mombete kwithirwa magikara tukigwatanira nwe agadeni ya Meru TV ino territory hall kombe kwithirwa gitwira mara atindia aikoromba kwithirwa akiuma karibu sana bwana Jeff. Asante. Nara bidire tankirionga muthenya jana arua mboneta kwino okiri na antu bachumiria na njira ya mwanya itikumakania kethira wi mtu mwithi jenzi kana mtu mukuru ponde bethirite bakiumagara na baringa kura ingwitikia antu ba Bere North abarari na nyonte nene ya representation kana ya wathani bwa utongeri bwa mujumbe kiu kimwe kia biria bibutumite bomagara na njira nene kuthura mutongeri oka mujumbe wao ntugo ithari gukinya yori ndariki gukinya na aragomba kwithwa kiriunga meano kuri no baraba kuringa kura bakwaragia megambo eno na bangine babakariera na ruye kiri nditigano cionthe cia nchamba cionekanagira atiri-ini ndiuga kithurano giki kiri rugono ruria mpumbite gutuma kiri nyomba ya Nteto ya Meru TV kithurano giki gitithirite kiri ordinary antu igikuri na mikuchania mono tonete JB Muturi bagikuchania bakaris pakauga mbeche ichi guitangugi iki thurano kithirite kina mwanki jo munene no gategero kona Newton Karish wa kiama kia DP akwa timbaru ni antu baliku na no kuona ujongi no wa muthende no mugwete mbaru yes so eje kithurano kiki igatigatika thirikari na opposition yes mathugano jakwa komba kwithira narua
tukona mbisa ya aringi kura ba Mount Kenya kana tone katikati Gachagua na President William Ruto na Kithure Kindiki no ina usemi mono kiri rongoro kiri mara mono kikyo tumba kuona narua nonto onete ibete tabe kuchanaya mwa kameneria ujo gya kameneria ujo na wategera ukona insamba like but kwe antumbigiro bakiaria bauga yugo kudithite rukono ugo ukuri live yes antu bambere kwebo pamwe no mite voice of reason mtu mwe ukwaraya nawe augire wetha ikarish kana imudende ne ana bambere north yes so augo tumana jakurwa tumana jandu mena ndaigwa mtu aria umebubinge mono so tweterete tutegera no tunandi nyomo chitari rwaja mandu ija kubanga bangwa mambo level live mandu ija kubanga bangwa na in the next like 2 years I mean 2 hours tukethera tukimemere kaya kana tukibana enkaira imwe uria mantu ja gwitaja no gucinda ongi no riguru riongi no nchamba no gukinda ongi so twendere ukara mutambo bora mantu mathiete nambe narua no tone mbisa no tone mbisa uria Kenya bakuga kana kinya tukaremo kuona mbisa yongo akenya kana ringi kura pambere bakethera bagu send kana baguita kinyathiri kanusu kauge bwao onto ne antu kwino ukombira no itire antu bakuga one term bangi baruga 2 term yes so naro ino tukamenya gicigombunge giki kya north kya mbere north tino diment mbere so together tukiona mbisa yongwa yes na karake onine gya kwau twitire twinde tukigwata riboti tingo ketha kwa na kiuria kingi nyotha ino tie kiuria kingi kiuria kirambo mbakoria imetho kuthinjira all right murethere kwa Meru TV na ikono ntongo mbagethora ngekuria tiga kuria ciakagwa iko gwengetini thaino katumba kwethora tukunengeria mpumi no imwe kwa imwe na utikethora no ukithi kuraya no nto agande ya Meru TV kira gintu gikethwa ki live imwe kwa imwe giukirwa ukona ekegwa nthi ukona yani kira gintu gikethora gi sawa na wethora na gutika mama no tutu tutimama likenda gwithira kiwata mpumi no cia mbere north live kirikiria no mpende kuga my elite grandmother auga ugatumana nkethi na ala witite so uga speculate bukarianga wa guchinda kuija gutumana nkethi na ala witite wakara mutambone au oroga chinda watutithire tukumenyithia thank you so much Jepo gituma kuma gicigombunge kia mbere north Embu County bitawa Jeff wa Gituma agarumiriko St Bakita Chicago Girls na bau nibu kugwita na mbere ntere isha cia kaga otari bwa kura otaburia tukona mbisha cia imwe kwa imwe andiki bateto kuma kirimetha anteto Jeff wa Gituma na ndagara wa iguna bagita na mbere gutwa mbisha cia imwe kwa imwe arira kura ikaithira igita na mbere na bo bara bagotara kura bari mabisa barwangiro ithurano mianka IEBC bagitumiria no ithirite gishinda kithurano ke tukithira tukiamukira nacio ni mbisha cia
imwe kwa imwe kuma ntere isha bere north amuni kwethirite gukujirwa nkujanio naria tondire nyamutogere wa kiama kia DP Democratic Party Justin Muturi akiringa kureke indi kwethira kurina nkujanio kurina kurema kweleano kwethira kutina kira irigiri baba inge thiri nari nyatongere baba upinzani baithirite bakimenire kira bakuga ni otumiri bwa mbesa kunyagwo kombesa kiri kwaragania mantu jaje yikithirano kia ma na kia wero indi rutererungi rwa thirikari bagitana mbere gukinyeria ati kithurano kibati kwithira kiri kia ma ingi kithire kiri kia wero tibere no thake kwithirite kurina kithurano keke nini nteresia Kaspol na renteresha luo Nyanza kudete kukijirwa nayo ni mboto nene na Peter Kaluma inya atharikiro na kuringwa na ikomongo mutwe teresha magarini na rekema kia ODM na kyo kwithira gikirigira ikethira kirina mushindi teresha Baringo Kajiado Narok kwithirite kunde ko kurina kithurano kenini indi narua nonto bwanku janio cia mantu yigi siasa cia 2027 ato gitegera kyo dekega siasa mbija shemo kwa imoto kaidira toge kumenyethia cia bere north na rani katikati ka leo wa Muthende na Newton Karish baraba konekana bare front runners kiri kithurano keke nini ni utaribo kura bugwitana mbere gituo gikururwa mathajaro kiri thaa 12 gikingwa mathaja ka ugoro thaa 11 na utari bwa kura bugitithwa na mbere na tukethira tukiona bura gukari muthenya bura mantwirite jagita na mbere nione riboti iratu tubanganiritwe ni mwandiki wetu Anteto Jeff wa Gituma akimurika mbicha ya bura kithurano kithirite gita na mbere matemo ya gisiasa jara jedirite jakiarwa NCS Ruko Geoffrey riraithirite akimenyekera kuga ni kurema kwithira kurina mpangilio jumwega jwe kithurano ki wa Muthende akiaria nara aithirite akiuga we aina wetikio akethira agishinda kithurano ki tuthira tukiamukira riboti eu ya Jeff wa Gituma na bwaringi kura kuma kirigicigo mbunge kia mbele north ne baumire muthenya jona arua kuringira atongeria baraba kwenda kura kinyoke ja kwithira kithurano giki ni kithirite kina nkuchanuyo na ndoa na jana na aria ni ara tukiaraniria na leo na ndu wa Muthende ndaika inkai nyuma yawe kuringa kura oritia antu bagicigo mbunge giki kwithira bena okiriru nontu no gacinda kithurano giki na no mujumbe wao wananchi na wa supporters wangu tuendelee kudumisha amani, tuendelee tunajua tumeshinda mikutano zetu zote, hakuna hata siku moja kwa mkutano yote na nyingi zimekuwa kubwa mmejionea. Hakuna hata siku moja kumekuwa na tukio lolote ambalo lingehatarisha maisha ya mwananchi, lakini kwa opposition mikutano yao yote haswa baada ya huyu Rigathi kuja, amekuja watu wamechapwa, tumelipa bill za hospitali. Saa hii tukitoka hapa tunaenda kuona mwenzetu, tumbebe tumpeleke polling station yake, alivunjwa mguu na guns wa Rigathi kwa kanisa. So sisi tunadumisha amani na tunasema kwamba wananchi wangoje jioni wakiwa nyumbani. Mimi nitatangazwa na vile mnatarajia kupata kiongozi bora, Mungu amejibu maombi yenu. Tukiaria na Newton Karish ndaika inkai yake nyuma yawe kuringa kura na ugite thirikari ni thirite kienderio gwa aringi kura ntereiji na kinyankuruki kwenyangia mbeca kiri kugura kura. Uchaguzi uko sawa, lakini kuna shida kidogo ambazo zinajitokeza sana sana kwa chifu wa Momenji. Chifu wa Momenji ambaye anaonekana kuna pesa anapeana. Kuna pesa anapeana na pia kuna hooligans wanaonekana wametoa mbali, manaka wengine tunasikia wametoka Nairobi. Sisi hatuna shinda, tunataka uchaguzi wa amani na wa kweli na hatuna shinda yoyote, lakini turuhusiwe tupige kura vile sisi tunaweza kupiga bila kusukuma na mtu yeyote. Pesa inatumika huku sana na serikali iko na hii pesa, sio opposition. Serikali
Wamegawa watu huko kwa mabarabara, lakini sisi tunawaambia wakule pesa. Nera nawe CS Godfrey Ruku ethirite akiuga kithurano igitite na mbere bwega na kinya wethira kiorotera kiara rutere ruregani na thirikari. Kila polling station kura zinapigwa vizuri na kila Mkenya ama kila mtu ambaye ako katika eneo hili ya Mbeere North ako na haki ya kuenda kwa kituo na kupiga kura kulingana na vile yeye mwenyewe anataka. Bila kushurutishwa. So we are saying so far so good, and let the process continue. I think everything is smooth. As you can see, people are coming in. Those who want to cause fracas, you can only cause probably 5 or so, and it can't yield any meaningful result. Nera nawe Justin Muturi augite rwangiro thirikari na mono kiama kia UDA rutithirite rukia gitio mawatho jekirigi gitara kuringa kura. What we have told him, you cannot come into the polling area when you are donning party colors. Yes. If he is an authorized agent, or even indeed is whatever kind of person, even observer, he must come wearing other kind of clothes, not coming wearing donning party colors. Mm-hmm. But was I mean you can see I'm not wearing DP colors. Yes, but this is a law. But sir, was it up to you to kick him out, or was it supposed to be left to the IEBC? Kick him out. We did. We have just told him to get out. Yes. Did you raise the matter to IEBC? To IEBC. Yeah. Yes, but the guy is just meek. He's doing nothing. Nera na wakiaria muthenya jwa igoro Rigathi Gachagua nora ni mutongeri wa kiama kia DCP na ugite rwangirwa ithurano rwa IEBC ni rwithirite rukigwatanira na polisi bena nguo cia ngugi na batena nguo cia ngugi nikenda bakanenkera Kenya ithurano bitikinyanirite. It is now very clear to us and to the people of Kenya that IEBC is totally compromised, and we are happy that this has been confirmed this early, because had this not been confirmed this early, they could have duped Kenyans that they can supervise and pretend over the general elections. For the first time since the electoral history of Kenya, IEBC has confirmed that they will be using uniformed officers and plainclothes officers. Those plainclothes officers is a tool for ballot stuffing. IEBC has given ballot papers to government agencies that have been pre-marked, and the officers in civilian, their work is to figure out how to get the pre-marked ballots into the ballot box. In Mbeere, for example, Mbeere North, 15,000 pre-marked ballots are being distributed now in a hotel 2 kilometers from Ebu town, where Kindiki is supervising. And these officers have been instructed to go to the polling stations, some pretending to be agents, others to be observers, others to be keeping security. The plan in Mbeere North is that 1,500 gangsters from Kayole and Kambura in Kikuyu are in Mbeere. And their mission is to create chaos outside the polling stations so that the police officers inside can create more chaos, pretending to be agents. And in that situation of chaos, the pre-marked ballots will be put into the ballot boxes. Thereafter, the police will arrive and keep peace, and things will go back to normal, and then the voting will continue. By that time, the pre-marked ballot papers will have been in the ballot box already. We are therefore saying, and the CEO of IEBC, Marjan, is in Mbeere North himself overseeing that exercise. Kiripotera Meru TV, Mbeta Jeff Wagitumam.
Amune nteto twitite na mbere tukithingatira riboti cia imwe kwa imwe tukiamukira kuma Chicago Berendonth na ria Jeff Wagituma na Dagara Waiguna bandite tiri gutigira niba gutumenyithia jaraja gwita na mbere mwerekerie mbira jaraja gwita na mbere utari bugita na mbere ningi tukethia tukiamukira mbica icia imwe kwa imwe tuendele na gukumenyithia yangi maturene ndino ndena kathatune ka amiro tombiririe na akari na bare aremi baka wanteresha kigushwa baraba shumiritie kumeneria ningi kukuthuranga ikutho kiraba kugani igeria ria arungamiri ba factory akawa kumanteresha kigushwa gishikumbunge kia Tigania East ya upinga murandi Joa Kibonyombashia maguria kuguna mukenya wa kawaida niona kimonimoni affordable housing project bakiyeka mutaratara jo muradi jo Joa mubunge mpuru abori bakiuga mu ni jo kuguna akari na bakiuria atongiria bo baraba kupinga kenike kiri kya kawa ninge kya mwinge gitika kiro muradi jo kuguna mwinge. Riboti ya Adams Muturia Wathirenja. Baani arimi va factory kawa ya kiguja bara ichumirite na muthuro mnene nchuko eruare na kwithira kimeneria kamite batandatu ba factory bara bethirite bakirana na murandi wa Kibonyumba chogori bwanthirire ti kuntukoni mubunge wa Shomba Ketiganisti mporo abori na mutongo wa Rwanda goro President William Samoei Ruto miaka iwerekeria kuthira kawa ikathirire into biathira kuratuika kuya antu beyere banyemelea kuo bakiwa ibo antu bakiuchwa antu batandatu umwa witwa Kimuro umwa witwa Thiauru umwa witwa Muriera unge awitwa Mwilaria na unge awitwa Mutuma wa Tigania West. Mutuma aumite Kirangare na kirinde ne Tigania West. Oweta Mwilaria aumite factory eta wa amwa ankamya na rere ne Tiania na imini ne wandi ya Thangatha. Batwe turi asadiwa bakiuchwa barabara ari mibakiuchwa na barene percent kati eto kinyangithite mauru yetu ntukuya na arua antu bakirangare ibaita ba complain kiwanja kia Tigania West. Mwilaria ora usieta chairman na ite complain kiwanja kia Nkamia kirakiri ni Thangatha wandi batu antu bakiuchwa 8% kati yetu na turiona kaba yaki nikenda na betu bare na arume bona ngwitia kuruta miunda ndi tio muntu te muntu titi munda percent kati le sitawa pointi nyanya to titia kenda chie kwa nonto kwa ikonyori ke kenda lakini ikonyori kadhamira kireta mukele wa yonge kwena nge to dhamira tuikia keke atiwa kenda yani katiwa ke wanje ka public no to waka shukuru no thai thika to ka shukuru ya to nambao ne kwenjwa na nyumba ira iwa kwa ngiriyele iwa kwa koito kuibwa sana no hata muntu binga au katukana tukuwa hata muntu binga kuringana na rimbaba wita kamete baba tandatu ibethirite batumira butho kwa kaita nonto kamete babethirite bakengamira ndio itina mbere kuntu kwa kaita antu batano batemea kwethe ibo kiuchwa bethi babinga mantu aba atuthika ina atwete nyumba itwaye area itwaye yani project area bamenga itwaye mbangi nyobenga amuchari yote kwa ndosa ina ne area na nyobenga Koza ito tetekeria mbangi nio twetekere nyumba ina churema nyumba icha affording house irema kwa batu ito wetekanirio the muntu agwiri kuya aumete Thangatha kana umete kana umete Tigania West kana umete Embe ya kurwa makiu akawa atiri ate kwenda kiwanja gyakwa ko batu tuwatanirite na mheshimiwa Mpuru no ntuwa maendeleo yararete ndene kiuchwa na opposition ito kumenyora bangite opposition ireko yopinga maendeleo ya thirikari bauto apambana nabo ekinya kwa ekinya we match with them shilling to shilling step to step bawite babatete kire murandi omba kwithira yukingwa na ibawite bagetegire nyumba ichomba kwithira kwa kinya kamete babarea oni beta Vivian Karambu na mbeko ekonyori 2220 na ingwetekerie nyumba cia kwa ekonyori wetekeria mheshimiwa wetu president Ruto tutirengwe bado tuko andra ke moro ayo to adare inge bana musonge bana Mwilaria na ntauto koria kiwanja gete kio igaruto ge na igeto bado twithatharia na bado turi arimi bakiuswa ito wetekeria thirikari ya William Samoei Ruto itwakire nyumba o ibwonto bado turi wananchi na arimi na turi baerie baraba 80% kati cio twawire mbere katutherie kieni mbere engineer akinya neru ari na rokatoe ya kuunga
atirimenthe ntune itukwira engineer agerie njuu chini na arakise yairie site na ngwe yambiririe immediately na bau bakwirwo ibaretire koti weto pinga nyumba bila tukwenda kumenya intukwe koti yake ntukwe koti tukuromba security kwa no ntukwe koti turithe abuonka murimi wa areaendre koti tukienda kumenya ethera kika kithaka kya Mwilaria ethera kika kithaka kya Mbondi ethera kika kithaka kya antu baile bathatu uthi batumite ntumo kiri mabisa ba ukarenteri ba kuibombe kwithira bakiamukana kamite ba nontu bakiobona kiwanjene kiba kona bora mutangangone ngari ne monki naomba OCS wetu wa Mikidori OSPD DCC County Commissioner asuie hawa wasee awasuie kabisa kabla ya kuwapata, kwa kuwa hatutakubali wasuie kila project inaokuja hapa. Wamesuia project mingi, lakini hii tutapambana na wao, tutamulikana na wao, tutapigana na wao kichwa kwa kichwa, na yeyote atakayejaribu kupinga hizi nyumba za affordable house hata akiingia msituni tutaigizana na yeye. Tunakutuma kama DCC wetu uende kwa DCC wa Tigania West. Wale wasee wanakuja hapa wakisema ni wasee wa Kirangare, wakae huko kwao Tigania West. Yule Mwilaria anatoka huko Ankamia, Bangava Wand. Tunakuomba bwana DCC, leo umuite kwako, umwambie asikanyange kiuchwa, kwa sababu ile mikandamia alikuwa anakula imeisha. Tumeamua ni nyumba tutajenga. Thia buriba kwenda nchunkoni bonde ne bomba kuithira bokebwethe ke factory kuguchwa. Sisi kama wakulima wa Kigoswa tunaomba MCA, tunaomba mheshimiwa Mporo, tunaomba gavana wetu Isa Kimutuma Twethithia, tunaomba upande wa serikali kuu na serikali ya county watusaidie onreting ikuje hapa. Kwa hii makandamia ilikuwa hapa, tujua hii makandamia miaka 20 pesa yenye ilikuwa inatoka kwa hii makandamia ilikuwa inaenda wapi? Pale tuna kahawa, ile kahawa kwa season inachunwa zaidi ya more than 10,000 kilograms. Tunataka onreting ikuje, tujue hiyo pesa ya kahawa inaenda wapi. Mutemo mheshimiwa ngetuona otaipwe kumanthira ombwa na turi na Mporo atore gukinya kwa thimi yake 10 atore kinya 20 tuinda tore akari bakiushwa to mwete mbaru kinya na baba awate murai tore Mporo ibotam na awate online iboto kwenda. Nkiripoti na Meru TV kumatia nimbe chanda msimuturia wa Thirinja. Tuzagere ripoti ingi yari matheta muthuro mungento na kurimata kwa akari kuma stinji kwa Njilo na Kamiroro ni athiroro jene barabashumiritie kolala mekanikira bakuga ni igeria ria itonga ikonga ebira biko andamite kire itetema na marimba igi nyamaria na kunyogoria rira rentere i oreria akari kuma gishumbunge kike igembe centro bainge boba idirete batina roje rwa kungana rwa gutumirwa meje ninge kinyarwa oremi nandini boritie itagaria reri tokwithira rikijukirwa ikonga bi ebira bidirite bikijukia migunda inye mwingi ninge kwanda itete kwanda mitekire itetema bi riboti ya mokiri Onkonja ene leaders meeting nontu antu baingi ni bekiri miunda kithakene keke public turaua kithaka ni ba compensate kithaka kio baendo area itawaga Lui na turarita eka 42 peta kuono kuone kenda barito kithakene ki pamo betere baronwa bange barasia ira ithaka ku kinya batara miunda ku ni akari na tori ba Kamiroro stage kwa Njilo ntela cia thiroro jene bena matheta iururia kithaka kya mwinge kya thindi bakiwa kwena itonga biombete kwithira bietonya kirite temabi no tota na kwethia ntukwithiri na ende batomba kwithira kinya bakioyorwa talira kiwatho bakiwa ate itonga bina ni bikumenyekana ni kabiombete kwithira bietonya no suna na miunda ye na ke ne kithaka kya mwinge na ikiomba kwithira kitetheria kariba bainge ntereji na ende riu ni bakuromba mantu yayombe kwithira ya unkumelwa no chonkonwa investigation ni ebwethwa tumea kithaka kiraeka 42 ri no wo wengo wetirara ewa nikenda bamoke wananchi bairi bethera batonu ithaka bio na ibo babati bonwe ithaka una boni tukwenda thirikari investigate tumenye no wetere kwa kithaka urota bati kwewa kika ira 42 nikenda wananchi bamo bethera besafa batone tuminda yo abatu toria thindi
na thindine ka tukurirwa kwa na matoto kwera na mwitho yo bakwethia ne kutwithetha ciana no kutore ya bia kuria batwende ka bagua tore na tutena mbesa tore ya matoma yabo kwa na ruro kwa na rwangirini iro tore ya na ibo twakethairana o etheriwe mwitho nwe akoya rwatu thirikari Kaita kau kiria kariba ne tutethetie kuma ilabia tuno koni laibia omere igotore mago to kona mbia cia kuria nyamwana sukuru bautenga to kona cia kuria na mbe bao kenyara ciroe o etheti mwitho na batere nya koru mwintuke nya bau to kona twente toeta na twa moya atua tembe te kumenyekana ingirege rimbare te gote ko bebe nga ko lakini kai ke change ko na twana twetu na nange ko iri mako na mite kabisa tukenda ko le uterura ko mukelo gire manjera ote mite na no nto ko ote nto bamenyera uteru adindiru anto bomba kumenyera mitu bagi nyewe ngwe andi ndene rimba tekenda ko lu mite ngwe ikuo uteru mukelo ngo te na ke report ra Meru TV kuma Thindi ria Thiruru Jene Gembe Central Beta Mukiri Onkonja ari batikethire bakiwa njarene cia ile alimo ntani ari riboti ya Murithi Waba Thaizi 20 December holiday ra ijekene muno we gutanana tafadhali Uncle Buromba akariba Meru TV kauntu gaka gutana ana bare katebui haka kuthukiria ana beto maisha turienda at least ndegoro ina kuona kuraja kana vision kana kitu kuga future ukathukiria mwana okuo mwari future we thaizi we mutani thagio theri we mutana akaremwo gucoka cukuru akanjiria kuigwa nthoni cia gukarania na ana bara bange akiuga we na kuigwa re different kana re special nonto natani lakini goko muthukia nonto goko muta goko mwita kuraja na ana bange ukamwikia antu gwita gwa isolation agatura au wewe nkakiona na koserwe kwa hivyo Ameru kana ategeriba Meru TV mbwire ntukwe na aru akinyao gwa ira mucore ntano ciana bare itebui na gutekya buru ikuongera mwana omware gutevalio gutembi actually ge kubachokia na nyuma na gutuma bakaiga gwaja kabati ojuri ntano ciare itena mwelekeo itena maendeleo no tekyo gekiega gikwejania na ntano ciare Ameru bonde tafadhali na kinyanto barabe o Meru itutigane na ntano ciare itebui na itekarobwa kwa hivyo mbere oni jamurweri wagetekia mujumbe wekuru imbize ingoge yakwa kana ingoge ya mwekuru uo karimbe othaizi kwethira agishugurika irana bara bagotano na lazima na kinyabara bange bakuga iba batigotano nonto bopia pressure nonto na kuigwa ore onge akiuga na atanirwe ankwere kana ngotethia nkwere ntano iwite bui na kinyago sigwa kugwa kibara gwa kuga ate ugwa nonto mushoro kuna atani no kwenda gotano kotebui tafadhali tuitegere tokarebwega twithire twiyari bojuri na ikia tumitore ari tutendaka tuterwa batu tutano no ndaka icio tano na kinya bibiliane barabata gwa iba Moses ntaigwa bamere batani kwa hivyo nkwere mbere uthithia untu tiga kurilai na gintu kingi kana muntu ungi kuria na giteo giki nene bamami betu na bajuju betu baraba komba kwethira bage sitonya na itendo bira bya gutana hana bare kira tugweta na kimonimoni FGM kana female genital mutilation bethere bagetiga story u na tombe kwethira tugikara anto hange aega kwena maendeleo ja mega nonto gitumi kia mbere ureta gutana mwana wa mwari ukamuthukiria maisha jawe torendete kora mukinyereria mwana wa mwari ugoja muciari mami betu kana baba betu urituma mwana wa mwari kwojo okamwira kamutwarie ngugi kwa utengugi kawetete igweta kumutanithia na arena teka kwenda nonto kinya wewe ngwa kuringana na kithomo kia thaige kumuonia ntano ciari tebui ntano ciari asikobagitangira maisha ugeto gatana na mwerekeria bira kiribotira igotunduka ni wamba bwa nayo mathandũkũ ya ũtari bwa kura ntere cia Narok riboti ĩgũtũndũka ĩtũkinyĩra kĩrĩmetha ya nteto mathandũkũ ya kura kuiywa ntere cia Narok kĩrĩ ngũrũmanio ya kĩthurano kĩnini ĩndĩ tũgĩtigana na iu twĩte na mbere kũmũrĩka njĩra tũkũmanganĩtie kuma matũrene tũgĩtegera riboti ĩno mandĩko yetu wa nteto MC Mwitonga yeye matũrene kwĩrĩ na wĩti na mbere kĩambata akarĩ
kuma Tereshia Imenti North bakishumiria kutariria kila bakuga ni kwethira kuri na mirandi ya witi na mbere maendeleo matore ni akari baka oje bagikatha itagari ya uthondeki bwa barabara ira bakuga kwa itarira ni tugite kinyamara kirebo inde ni baithirite bakithondekwa iyo MC Mutonga na riboti inkatho cia mwanya ki matujaria jatira twire kuigua ende na ndija igitwe akari ba koje bara batumaira barabara eji ya CMC na ndi bana bwa kugwirirua na ne nyuma ya barabara yu guteterwe gitari nene aria ona kinya mwege atiromba gwitira ende na ndi ona bikibiki ona mitoka ona tina magoro ni bagwitira onto buria bugwiritie baingi oni beta wastani mwanda ndi mumero tura kurathina kugira antu betu musari nande musimuona tuthitherie njira bwega nande tuithacoka kabisa nande itukuromba na ikiruinya aite nguruki hau nande kinyo gatagati ungari cijite njira iji ituretairwa nande ugatega thaithi Mwitonga na mitegere ukatega thai ngari acio kuruka batu we barabara yu ekaria nande barabara yu sai sasa ruga au mheshimiwa adidete turuga tuendelee huo na barabara ije ni kuyongwa barabara ene yumete CMC eta unera moka koje au nande awategera mantu ja wamba na mbi thai wamba thai botokete no tunanenjere kuruka nande thai ambe barabara amata jari na je kiri murika sawa sawa ote wamba kabisa okay uge bwanu muria bomba kwithira bukiuga kana nkatho cienu nuntu thirikari ria thondekete barabara ije ni ngwitikia ni thirikari ije ya mutuma ruga mutuma naendelea uguo nuntu itokuona na matunda jayo uge sasa uru turomba kugana timu toja wa makobe wengende barabara gatondeko etethagia antu baba ingi na auto sasa brother gore gwirirwa makobe kana ore gwirirwa barabara ronde gwirirwa barabara barabara iriteithia antu bonde ende makobe mono kunenkerwa ende njira isafu kila mtu okay na makobe no jonde ja left yo na ndene thine anene guru na dogu jonde ja left no thine no etoko guru kuma bwana jonde na ende barabara komeaniko teja tinde sasa moro kithenji na barabara ngona ndithithitwe bwega mwangatha igwite na mundu na weru na kuma ngo ndanya wikoro nya kapetire kwendera kiri barabara ingi kenda kubua nande kana njireji nande gukari nya bikibiki ni komba gwitiro na gute na nyataka ntaka yeberuo kenda to bamba gwikuruka na ira to nya kanisene good sawa thank you na jau ni jondarikia kwithirwa nkiona na nkigua mbita MC Mwitonga nkiripotera Meru TV riboti yegethira itu ke break yetu ya mbere ya kiremetha ya Meru TV ugeta koraya tugeta na mbere gukumenyithia ria gutunduka gonto inya mbere north na kungi kora kwithirite kuri na kithurano kinini na rweri Al-Amis ntuko nene ya kithurano kinini ugaita koraya nitushokerete Karibu Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kozi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza uelendi,
upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo, elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii, mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa uwelendi na huruma, udereva kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo kwa kupiga simu 0721 152 709 ama ututembelee katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok ni @Embu College. Embu College, skills to go places. Gikundi ni gintu kiabata muno kiri gukura kimbecha na riria kiratumirwo bwega gikundi ni kireta gotonga ndene ya michi na mugongo. Vikundi za bure zimekuwa zikiendelea vizuri for those who are registered because they have been able to access government services and also access services from other organizations. Etora ria bori ikundi ni biretete ugaruruku bonene kiria kari gotiko wathuranduki nontobo gwatanira na mwende wa laiboni kwambĩrĩria Jumatano ije mwanga Juma thaa 1:30 cia ugoro na thaa 3:30 cia ugoro aja kwa Meru TV tokwanurira ikonie inya ya ikundi bori. Imagine starting your teaching career here, at the foot of Mount Kenya, a place you call home. Build on a foundation of 30 years in education. Embrace your calling to inspire, guide, and build future generations. Embu Teachers College. August and September intake ongoing. Embu College. Skills to go places. Ni bwega muno ndo bagite na mbere kurumirira Meru TV twambiririe na nkindano mbatekano ya siasa rire siasa bakubangania kiuthi kia gisiasa na bibiama bikibangania nonto abwa 2027 George Mwirigi wari kiringurutano cia 2022 na shumiritie kumeneria kirakuga ni ukora siasene akiolotera kiawe kiri mithika lentore ni kira akuga ni gwithira kiringa kara ningi kiri mpangaratano yegie kweyana mwerekera jwagi siasa akiuga twi nitwibangite uti gukinyirwa kana koloterwa kabalabala no muntu kwithoganiria ningi kwithurira no wengwa akaithira aki mugwata mbaru kana kumuyika kiri ngurumanio cia 2027 reo nini onanitie kurega kunganirwa kwawe ni siasa cia upinzani cia DCP Mutugi wa Kiambi na ripoti.
George Mwirigi wachoaga gite kia MC wa Nyakisi kire kithurano kia mwaka jwa 2022 na kiama kia UDA na amenerete mithikali nturi wari mutongere wa kiama kiu aja kaunti ya Meru akimugwetaja mutongere mucie ndi aria ugite amwe na kurwira kiama kia UDA kagitene kau mithika kwetho waziri wa ngirikacha gutiwe arikana kire barabara wagira utongere bwa UDA aja kaunti ya Meru inkurikana twisi acene mithikali nturi thimwe gwata twiro ndingira hembera thirikari nejeta Nyakisi akambira deputy president nejete akambira muchemani jukari ata president nejete nkabanga kaithange ke ngachwambecha chiako tuko na muthenya ure nkabanga muchemanio mithika atanengeranya chiringi imwe kubanga michemanio ko mithika wendaga uri gutumira thondeka ngiraundi kendo twika minister no turetera to bako jukironi lakini uteko ugutwika minister utatutethia na ichorana chiakurire mithika ureta gwikira matarecha Kore na icho ya kunganirie no ntubo turetera andu bagutwaroni urorerwe ibatwe ikieto miodukanirwo ureta gwikira bataracha taka no raturetera muganga na maija ngoku koigo to kwira atri mithika itura kumenyere no toga atumira kairi agutethia kubanga thirikari eku okaibangira we Mwirigire we kioria Meru na kinya tongere bare na wiru bwa kugwata mbaru kana kinya kurungamana kiama kia DCP kira gitongeretwo ni mithika ojo kwimenyera nawe akiuga rwembe no ruria mtonde oko ambonya Meru bonde baba kuwa kiama DCP baba kwa iru mithika baba kwa iru igachagwa anko boromba ne tiyo mbwe abo atiti njira chweni njirengi anto baune anyama na baune anto bagushenda patirikana muntu bakauna roji pateciogora iranyora we nyuma yao na anto beto imenyanere ina mithika bukathira mtonde oroku gwigwa kirunga mana kiama kia mithika hakiuga no DCP ingomwira pole sana ukeja kumenya no wenwe utumara yombe kuokiano ukiara magia kanyo ukiuga mithika tosha kana ukiuga mithika na gwete kiama kia DCP iyo nturi wa rombete ya Meru kugwata mbaru na kuika thirikari nene kenda bakagunekana mirandi ya weti na mbere akimeneria mithika na njure yawe ne bokurwa na mirandi kweja Meru au ni antu baria batumbo tethia mukenya au ni antu baba gucienda na ikia tu mubokuigwa nyaba igwa maendeleo ijareti deputy president baigwa president na retete bari yaba kabwira bugete kirieni muntu kupinga mutega iterongo gire owi mtu owi munyama alienda kuigwa akonengero bya gogekera muko wananchi bakona ngugi ho turenda kubera babuke ja kwethe ibokuwa por opposition na ingoge bokwenda twiterwa chweni ngogera tukwenda twiterwa te bupinga thirikari mutina sababu opinga thirikari kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia Northimenti Mbaita Mutugi wa Kiambi. Nabo akristo ba kanisa ya Kimethodist ni bashumiretie konania kugwata mbaru kwa kuthurwa kwa askofu mweru wa kanisa iraithirite kwa itarira ya ikirumirirwa ni mbatikano cia utongeria bwa kanisa Isaiah Day akemberwa gitine bo ni nyuma ya ntombura kumurikwa na konwa murango jwa ome bo barigwa nande kiraba kwenda ni kwithira kuri na thiri na cia kanisa ne kwithira ikithira kome omotiga na ribotia nyuma ya utaro wa kwa Reverend John Maromba kari ya presiding bishop mweru kanisa cia Methodist ndekurune riu athiatiba kanisa interesi ya kaurine kaikiengwe Gembe Central ibaituritie ukenera thumbi njaru niwekiri mwano wo bakuotongeri bwawe ibabu menyete obwe ya kumambiririe ngwe ari umwithi saketine kiengu na iba kumenya athe kanisa ipio aritu inakuirwa huku nene no ntoba mwathani aka presiding bishop wetu Dr. Maromba itoweretwe pare tokari ya sabeti ya gengo itogubwa toweretwe orega pare na Maromba yo mrombera ya ntuko ithatu ere ntuko embere tokera murungu iboya na batu tokari ya intercessors bakaniseke itoweretwe sana no turererare iromba rirato aromba turerete murungu natwe mutongeria urakaumba kwinyia na uma Maromba imuntu mwinyisha imuntu akirete murungu imuntu very humble na ito kumenya through his humbleness
kanisa mwathani yeta kuroma kukimenyekana kanisa Methodist kwa itarira ya nithirite na nkusani cia kiutongeria cia ruwa iria cia kwembelwa tene na kwa wari presiding bishop Isaiah Deye a Methodist babari wa mwito wa Methodist urumwe ngwataniro na thiria itura kumirio kuroiba baingi bena wiriro biacokera biutongeriene bwa maromba nonto imukiri na mwendi kuthikiria antu kiutati na motongeria yarayono kanisene miake mikayithirite Rwa muromba ira muno narari prayer item yetu last month na rwari atwitocokeria mwathani nkatho nonto natubwithiritie ni mwathani umwega nonto turamurombere na atwigwa na atucokerie romba rietu wirigiro bwetu ni ati maromba na twina confidence niwe Bishop Maromba itu mwisi kumenya akacokaniria kanisa na kanisa yetu ikomba kuheal rite akirombera kanisa ye Methodist akethire muntu mwinyia na inyiyetie kabisa na gukulukira kwinyia kwawe twina uma agetaniria na kila mtu urakethira akienda betaniria nwe maromboro rari conference secretary na bishop wa umbere o Nairobi synod aratwikire presiding bishop nyuma ekuringirwa kura ya narimwe ria 45 na barakinda na iretiki na bishop Catherine Mutua synod ekaga na mwiroke utharaka itonga mpara aitonete mutongerio ra mwathani atumira na kirundu wa wo mutheru na itogua Methodist ekarungama ya toria there ukawereru tongeri bravo ya boboero maramba inkome imutongeria wa twikia kuraya muno abadu twe youth kanisene na tutongera sinyama ndo amainge na tungaidi muno na ito wetekia twe na maramba nyanto babethe baeta mbere muno ene kanisa nkiripotera Meru TV kumembe mbita wakome wa mutia na ndito tegere rugano mwanya uratuthirite tugi kumenyethia gicunjĩ kia mbere no ithire gikiamukira kana gitegera gukirukira mitandao yetu ya Kinandi Facebook @Meru TV Kenya na YouTube @Meru TV Kenya nonto narua ni gicunjĩ kia bire kiri murono rwa mwanya rwa inya ya ikundi buri narua kiri gicunjĩ ki mwende olaiboni mwandiko wetu wa nteto ari murika yeigi mathina nkutho mathina kathumba jerea kiamaba ikundi bi mwanya bia wonjorithia bakwithira bagitariria nijeri kubaithirite bagikurukira na nite baithirite bagiumba na kiri mathina ja jonde na maromba yao kiri thirikari na ntu bawendi bobwega kubaringa njeki kubokiria kiuchumi kiri gicunjĩ kietu kia biele kia ronoro mwanyenya ya ikundi bore ni tukulaithiria mathina kathomba yara ikundi bibi okulukira uma kuthukanga kwa bikibiki kiri ikundi bibi bikibiki mwanka wa chiomenyeri kiri baraba corona kinyantiwa changamoto ile omono bondene itwithira tuna changamoto nyingi kinyaka ito kuthungo mari mwantu ibana abakari bikibiki ne kuthuka mtu ukaigwa mumembo umwe agwita akopaka bikibiki lakini ndo wako waga jinto gya kuthithia bikibiki lakini to dene sako tukeza tuna kale tenti taito kombolithania bikibiki tai bikibiki ngogene mumembo umwe thuka akaija rungamiro isako twakisha mtu ura atira urira kithakene no ndoria twambe twagwatana ikenda twitababe kithakene mtu teta kintu kya thuka mama baadhi tukaranaia tugeto muchwa tukamenya thine we imbi tukaja twamutethia bikibiki rimwe ni kuthukanga nuntu bwa njira ire imwe itebugi nuntu njira chetu kya ntere na imwe ni thuku muno na kwa bikibiki ri choka chobas kana kuthukonge ichi kuthukanga na no makabe bakero romba tubia tokai ya bikibiki mumembe thuka akaiwa emergency loan kenda bakamba gweta tali okire bikibiki kana gule tairi na imba mutethile kana kona mugatejwa la family yawe that day wamba gweta kinyoke da we na baku wasiomia ukathomithia ende no ntote na muntu okothikira atagairo gento kio thani we na bau pationa kinyango ge kudonga nje nyingi muno cia kuruma kuru para batigi bari ntigo bari windows na kuru na tukuja kuona mantu jama jara jarenja ithina nyingi muno antu baba bagukurukira pamwe bena mbajua cio karabakendaga ndawa cia pressure bangi ndawa cia diabetes ndawa nyingi thina ira cibena cia miri kwibo batikumba kuma itandene batikumba gukira itandene bamami itandene na batiumba gukira kinyoka gerio bokeria batiukira na bai trito bari itandene tona bamwe bakwenda wheelchair
cyo kwithora no kenda muntu omba kumara o mearingwa iriwa atiuma kuona gintu gya gukira nakyo na mwire jwe na thina bangi be na thina kinya bya kurea bati kumba kuona bya kurea bethero bakirijaga na ndi muntu atigiro nyomba muka muturo kana no kiangivoro kana nawe tire kuchwara kona kibaruka amutiga nyomba ari wenka atikundia rojo tikomba kuthithia kokwe na thina nyingi muno ria cina antu babe tu be mashinani na muno antu baba antigwa ya batu turi kundi ke imani buru twenda buru gutetheka batu turi antu banze guruburu lakini ureta nando keja kwithirwa aura miundere kweja noa ugo keja kwithirwa kinya uti muntu ogikundi withirwa uri au no rasimo ukerwa withirwe no withirwe gikundi na bandu uti kuona munda na kiri utethio bora ikundi bibi kuwa bikona byomba witethia ni kuewa mbeca nikenda ukiria mirandi ira bambiriretie ona kinya thirikari utonyera nikenda utiila ni bakuona yoto bio muno ntiwa na baraba kuru twena kainya kara tomba kwitira ngoge kethira ake tomba kuona utethio tute na antu autinda kurombaga no turite ngoge na community yetu itwetete bwega muno no twitaga twena ngwataniro tubwiri utethi thirikari ta tubwiri utethi iraia turenda rendikiri na irite eje machaka ya tumuone metho kwa metho tute kwenda atumana eje tumwire thina ira twina cio na kwenda kuria antu bonde tugerie ni kutethania bara tubiri kumenyera antu baba betu kwe baba kwenda kinya pampas nontu bo kuru baba batimba gucikinya haja barenda kutha betu mera pampas na no kona ite kuonekana ukona thine unene muno na bara batigiri na baba batimba kubatera so twaromba kinya thirikari tonyerete au nikenda muntu wothe akomba kwithirwa agitethekaira muntu ne jura no tujo batu twithe na riegeria ra thirikari ri nirire kukiriotiela ni ukiri ikundi bi Mubunge wa Mokoro kaunti na Meru Elizabeth Kailemia na gutariria mitaratara irari nayo ona kinya thirikari nene na nikenda otiela ikundi bionthe ni bikuona utethio kutina mpathu ndenda ku empower ndenda kwa antu inya na kuba mbeca ikundi na te kweja na mbeca cia ikundi ake bena murandi bambere iba kwenda gwika nguku na ni aba kwenda gwika na tukathithia inya follow up mbe kiugo kira bogira bugaka bwaka mantu jajau kena na ndi tumba gwita mbere o pole pole o bara bakona ende mbije twethire miaka eu yonthe nontu inya thirikari president wetu na ni eu inkarankina jama ingi sana otoga tetherwa njewe kibinafsi no mwanka bukarende bothithie gikundi na gikundi kena register na gikundi kerugorete inya account nya kethera account na 500 no sawa no tutethia bamwe bakuguneka ende bange batu otheri ende itukwenda kuregister ikundi bionthe bia buri kenda tumenya gikundi kekethithiao kekirenda utethekau na namna hiyo kiri gichunchi kietu kibithatu tukawatanira na mutaalamu nora wandikitha cia ikundi gicigo mbunge kia Buri na nikenda gatutariria mitaratara kathombera yendekana kiri kwandikithia ikundi mathina jara ikundi biona ona kinyegeria rio otiela mathina yani ya kuthira mwende wa laiboni gichunchi kia biele kia Ronoro Mwanyenya ya ikundi Buri tutegere mbatakano ya gisiasa gatigati ka rutere rwa upinzani ningi ntere ya thirikari ya UDA kana Kenya Kwanza rungurwa mutaratara jwa broad based arrangement akiaria Mike Makarina na meneretie Munini wa Rais Professor Kithure Kindiki miario ya Makarina ikionania hakomeneria ninge kominyera manyere otongeria bwa Professor Kithure Kindiki inyaurira kithurano kinini mpumi shirigiri kwithira ikiumira inde akithuya miario muthuyo gisiasa na musiasa Edwin Kiongozi na tharikirite Makarina nikira kuga ni miario ya kwagira nthoni Munini wa Rais Mutugio Kiambi na ribotie. Mheshimiwa Naibu wa Rais Kithure Kindiki na pretero nene mono around 100% ku make sure tukona gitikiria na ndi kwi mulemavu ndiregiru aja uga mulemavu ungi wa wash nguge we kuruma atongeria akiugeti mtura witite ngugi ndene ya mbere north ni ruku na yango ndokwira gwa mulemavu akindure Kindiki shima Kithure Kindiki arego gwikira ngirie gana kangiri magana ire tiga kumumeneria na kumuruma ete muntu Kithure Kindiki ni muntu wiki
resort cia gite kia mbere no ntu ikaumira ruju kana naru otuku kwe mulemavu ukamenya kithure kindiki ni very strong ukamenya kithure kindiki ni skima na ngwira naru no ntu no menyereti gutumaira wonje bwaku ukanda misantu wonje bwaku kuruma antu nte kuona haje uruma antu no ntu ugo mulemavu batu tuli arithi ba ng'ombe tuli athomi tuli tibango gingi utimana yo tinda kuruma mutongeria ene kenda gwita mbigitwe thiatha ndi ukiruma mweshimwa mpuru aburi muntu ugwitira antu batigania isti ngugi no ntu bwa kiu giaku kougwa na arua mulemavu no ntu nuje kene na rieto riaku ute kituma uringa kenda mumiro atetheka kenda mukenya atetheka uringa agituma kenda kiu giaku wona bia gwikiraku echo uraruma mpuru waja ya mwana ute mwanya jwa mpuru aburi na kithure kindiki ute mwanya jwa professor kithure kindiki na waziri roko kwou weiguo tiomba gwitaniria ngugi na system yeu rekana na thirikari ito opposition kana ukaregwa kunja nonto kiugi yaku gitututhangikia kiugi yaku gitutuma deputy president arara titoro kiugi yaku gitutuma mpuru aburi ethira amama titoro ankwenda kwira na arua kana miru wa mama batitoro nonto wa kiugi yaku alemavu batwire bekiri mburuke emwe ukamiru mburuke emwe imbondine ya kamata antu ya kamata into bya disability batu antu ba disability tuleshima nabo na ibavati go support ni thirikari ni bavati go support ni mutuma nto ithinkia na nyanto betu babethi bavati go support ko nguge mutuma nto ithinkia ogwita onine mikomiunga mikono na kuithira no kumba kureta alemavu amwe utekurukirite mbruke emwe yogweta mbonoko mbruke tigi ekiuga imama ikawira mwangaza wanire na thirie gita na atuchokete miru kairi na ukeja kwithira mamu na bapita munya bakethira bende beni amiru bengeni bukaria mutuma nto ithinkia no ntu thai to kwenda ruo fresh ito kwenda utongeria bobo ero miru ya bobo to kuona ba mutuma nto ithinkia ko urampomba kuga his excellency the governor nguge uronere ya gwika ya kugitira alemavu nyama na antu babethi karia alemavu muno no ntu mulemavu atapu mwamiru no ntu kire thirikari wijire cia kuruka mulemavu atwire muntu umwe mulemavu atwire ari umwe ouwo gwita mbonoko no ntu utimunenkerete gite kia mbondi disability nenkira antu ba disability baraba kumenya antu bangi bao ba disability baraba kombo kinyira antu bao ba disability baraba komba kuorganize antu ba disability bethire ni bakuri organize ni thirikari na iba kuona haki yao ngugi ya kunenkera mulemavu mwendo ketia alemavu ya alemavu ekira alemavu mukone abale jairo akiuga no munene alemavu ini munene wa alemavu ugo wathulirwe munene wa alemavu no riboti igethira itumilekire ara tukumanganitie kuma matore nende na odena gonto county ya Meru mbita wa Kabwe mutharimi monaniri wetu wa mathithio ni Paul Gujiri ni bwega muno no ndogita na mbere kurumirira Meru TV ugitania batu ikinya gwa ikinya na gotungatira kiri mitandao ya Facebook at Meru TV Kenya, YouTube at Meru TV Kenya. Thank you very much. Kolilwa narua tugaita na mbere kuthoya iba ego chonkona mantu jaraja goita na mbere ntere shia bere north na kiri idrano binini bila bingi ntere shia Narok Magarini ntere shia Kaspul Baringo nitia kore torina gini betu adoi bagi siasa bakadira bagito tenderia kuthoya mpumi isha gisiasa nitia ikwithira mu ikimaanisha gisiasa ni bariko na nikio thekireko kigethira gita na mbere kubanganwa inya nyuma ya mpumi isha ntere ishonde na ra kwithirita kuri na ithirano binini no kolelwa andikibetu banteto Jeff wagetuma na ndagara wa egona ne bandite tire ntere cia bere north gutigira ne bakumurika makarikaja imwe kwa imwe ba karena batwe ne barekitio kwithira bagetu menyethia borantu kwithirite iri ninge nande ni otari bwakura bugwita na mbere bari siakago all na ria kwithira kuri na otari bwa kura kenda mpumi na cio cithira igitumirwo ni mabisa borangi rwaithurano na mianka IEBC bakethira bakiwatana na batwe igita rete kuraya imwe kwa imwe live from Bere North tugigukinyiria nteto sharuruku burakore kirekethurano kinini kia Bere North gatikati ka leo wa muthende na Newton Karish ngwendera goro bobo geta kuraya nitucokereta